Ivan Tourguenieff, Mémoire d'un chasseur, la forêt et la steppe. En son âme, il sentit monter la nostalgie du village natal, du jardin rempli d'ombre, où le tilleul étend son feuillage touffu, où fleurit le muguet au parfum virginal, où, du haut de la digue, les saules, par rangées sur l'onde de l'étang, inclinent leurs rameaux, où de la terre grasse s'élèvent de vieux chênes, où le chanvre et l'ortie exhalent leur odeur. Partir là-bas, gagner les champs fertiles où s'étend le velours de la glèbe infinie, où le seigle, aussi loin que se portent les yeux, se déploie mollement en vagues ondulantes, où la mate blancheur des nuées arrondies laisse percer un rayon lourd et jaune. C'est là qu'il fait bon vivre. D'un poème livré aux flammes. Le lecteur est déjà là sans doute de mon journal. Qu'il se rassure, je bornerai là mes impressions. Mais en guise d'adieu, je voudrais dire quelques mots de la chasse. La chasse à tir est une belle chose en elle-même, fursis, comme on disait autrefois. Mais sans être né chasseur, peut-être aimez-vous la nature. S'il en est ainsi, vous devez nous envier. Écoutez donc. Connaissez-vous, par exemple, l'enchantement de se mettre en route au printemps avant l'aube? Vous sortez sur le perron. Au ciel, d'un gris sombre, scintillent encore quelques étoiles. Un souffle humide s'élève en ondes légères. On perçoit le murmure vague et discret de la nuit. Les arbres, enveloppés d'ombre, bruissent doucement. On étend un tapis dans la télègue. On place à vos pieds une caisse et un samovar. Les chevaux de volée frissonnent, s'ébrouent, piaffent avec grâce. Lent et silencieux, un couple d'oies blanches, à peine éveillées, traverse le chemin. Dans le jardin, le gardien ronfle paisiblement derrière la haie. Le moindre bruit reste en suspens dans l'air alourdi. Vous vous installez, les chevaux s'enlèvent d'un seul élan, la voiture roule avec fracas. On passe devant l'église, on descend la côte, on prend à droite le long de la chaussée. Une brume légère flotte au-dessus de l'étang. La fraîcheur vous saisit. Vous relevez le col de votre manteau et vous vous laissez aller à une douce somnolence. Les chevaux pataugent dans les flaques d'eau, le cocher sifflote. Vous avez déjà fait 3 ou 4 verstes, l'horizon s'enflamme. Dans les bouleaux, les choucas s'éveillent et voltigent doucement. Les moineaux piaillent autour des meules encore sombres. Le jour s'accentue, la route se précise, le ciel se fait plus serein, les nuages plus blancs, les champs plus verts. La flamme rouge des oribus s'allume dans les isbas, des voix ensommeillées montent derrière les portes cochères. Cependant, l'aurore s'avance. Voici déjà au ciel de longues traînées d'or. Des vapeurs flottent dans les ravins, l'alouette chante à plein gosier, le vent précurseur du jour souffle, et le disque empourpré émerge doucement. La lumière se déverse en torrent, le cœur bondit en vous comme un oiseau. Tout est frais, joyeux, plaisant. La vue s'étend au loin. Un village s'estompe derrière la forêt, et là-bas un autre, avec son église blanche. Voici sur une hauteur un petit bois de bouleaux, et plus loin le marais, but de votre course. Plus vite, mes bons chevaux, plus vite. En avant, au grand trot. Plus que 3 petites verstes. Le soleil monte rapidement, le ciel est pur, le temps sera beau. Un troupeau se déroule au-devant de nous. Nous voilà sur la hauteur. Quelle vue! La rivière, d'un bleu terne sous le brouillard, nous découvre 10 bonnes verstes de ses méandres. Au-delà s'étendent des prairies d'un vert d'eau. Plus loin, des collines ondulent. Les vanneaux tournoient en criant au-dessus du marais. À travers la clarté moite, les lointains se dessinent, plus précis qu'en été. Que la poitrine respire librement, que les mouvements ont d'aisance, comme l'être se sent ranimé par la fraîche haleine du printemps. Et les beaux matins de juillet. Qui, à part un chasseur, peut connaître la joie de courir les taillis à l'aurore? Vos pas laissent un sillon vert sur l'herbe blanche de rosée. Vous écartez les feuillages humides, aussitôt les chaudes senteurs accumulées pendant la nuit vous envahissent. L'air est imprégné de la fraîche amertume de l'absinthe, mêlée au parfum miellé du blé noir et du trèfle. Dans le lointain, une chenaie dresse sa muraille, flamboyante.
Il fait frais encore, mais on pressent déjà l'ardeur du jour. La tête chavire sous la profusion des odeurs. Le taillis est interminable. À peine si, par place, on aperçoit des seigles déjà mûrs et les étroites lignes roses que forme le sarrasin. Une charrette grince, un paysan s'en vient pas à pas et choisit d'avance une place ombragée pour son cheval. Vous échangez un bonjour et passez. Le bruit d'une faux vous suit. Le soleil monte toujours, l'herbe sèche rapidement. La chaleur se fait sentir, 1 heure se passe, puis 2, le ciel s'assombrit à l'horizon, l'air embrasé vous pénètre de son immobile incandescence. Où pourrait-on boire, l'ami, demandez-vous à un faucheur. Là-bas, au fond du ravin, vous trouverez une source. À travers un fourré de noisetiers et de plantes grimpantes, vous descendez jusqu'au fond du ravin. En effet, une source se dissimule au pied du talus. Une cépée de chêne étend au-dessus de l'eau ses branches pâtues. De grosses bulles d'argent se détachent du fond que tapisse une mousse fine et veloutée, et montent en ondoyant à la surface. Vous vous laissez choir sur le sol, vous voici désaltéré, mais la paresse l'emporte. Une fraîcheur odorante baigne l'ombre qui vous enveloppe. Vous la respirez avec délice, tandis qu'en face de vous, le soleil grille les arbustes qui semblent de braise. Mais que se passe-t-il? Une rafale s'élève, l'air frémit, ne serait-ce pas le tonnerre? Vous quittez le ravin, une ligne plombée barre l'horizon. Est-ce la chaleur qui redouble ou bien un orage qui s'avance? Un faible éclair étincelle, et oui, c'est l'orage. Le soleil brille encore pourtant, on peut continuer à chasser, mais le nuage grandit, ses bords s'allongent comme des bras, s'inclinent en voûte. L'herbe, les buissons, tout s'obscurcit soudain. Vite, voici, je crois, une grange. Vite, courons nous mettre à l'abri. Quelle pluie! Quels éclairs! Par endroits, l'eau, à travers le toit de chaume, dégoutte sur le foin parfumé. Mais le soleil reparaît, l'orage est passé, quittons notre abri. Dieu, quel éclat joyeux autour de nous, quel air frais et léger, quel délicieux arôme de fraises et de champignons. Le soir descend. Le crépuscule incendie la moitié du ciel. Le soleil décline, l'air devient d'une transparence cristalline. Dans le lointain rampe une molle vapeur que l'on devine tiède. La rosée tombe, les champs tout à l'heure inondés d'or liquide se couvrent d'un éclat vermeil. Les arbres, les buissons, les meules projettent des ombres déjà longues. Le soleil n'est plus. Une étoile s'allume et tremble dans la mer embrasée du couchant. Cet océan pâlit à son tour. Le ciel bleuit, les ombres se confondent, les ténèbres se déploient. Il est temps de regagner le village, l'isba, où l'on passera la nuit. Le fusil sur l'épaule, on va bon train malgré la fatigue. Cependant, la nuit est venue. On y voit goutte, à 20 pas. C'est à peine si les chiens font une tache dans l'obscurité. Au-dessus des buissons noirs, un coin du ciel blanchit vaguement. Qu'est-ce, un incendie? Non, mais la lune qui se lève. Cependant, à vos pieds, sur votre droite, brillent les feux du hameau. Voici enfin notre isba. À travers les vitres, on distingue la table couverte d'une nappe blanche, la chandelle allumée, le souper. Ou bien on fait atteler un drochki et l'on s'en va au bois chasser la gelinotte. Quel plaisir de suivre un sentier entre 2 hautes murailles de seigle. Les épis vous caressent le visage, les bleuets s'accrochent à vos jambes, les cailles crient autour de vous, le cheval trottine doucement. Voici la forêt, toute ombre et tout silence. Les trembles élancés chuchotent très haut au-dessus de vous, les longues branches pendantes des bouleaux bougent à peine. Le chêne, vigoureux, guerrier, se dresse auprès de l'élégant tilleul. On suit un sentier verdoyant, strié d'ombre. De grosses mouches jaunes planent dans l'air doré, puis soudain s'envolent. Des moucherons tournoient en colonne, lumineuses à l'ombre et noires au soleil. Les oiseaux chantent en paix. La voix argentine de la fauvette vibre d'une joie expansive, ingénue. Elle s'harmonise avec le parfum du muguet. Allons, enfonçons-nous au profond du bois. Le fourré s'épaissit. Une paix inexprimable envahit l'âme. Autour de nous, tout est calme, assoupi. Mais une brise légère s'élève et les cimes frémissantes font un bruit de cascade. Ça et là, des herbes déjà hautes percent le lit de feuilles rousses de l'an passé. Des champignons s'isolent sous leurs chapeaux. Un lièvre part soudain près de vous. Votre chien le poursuit en donnant de la voix.
Que cette forêt est belle encore au jour de l'arrière-automne, lors du passage des bécasses. Elles ne se tiennent jamais dans le fourré, c'est toujours près de la lisière qu'on les découvre. Il ne fait point de vent, mais il n'y a non plus ni soleil, ni clarté, ni ombre, ni mouvement, ni bruit. Dans l'air léger flotte l'odeur videuse de l'automne. Une brume fine couvre au loin les champs jaunis. Rousses et dénudées, les branches se dessinent sur un ciel immobile et pâle. Çà et là, quelques feuilles d'or, les dernières, pendent encore au tilleul. La terre humide rebondit sous les pas. Les hautes hampes desséchées n'ont pas même un frémissement. De longs fils étincellent sur l'herbe décolorée. On respire à plein poumon, et pourtant un trouble étrange vous envahit l'âme. On suit la lisière en surveillant son chien, cependant que des images chères, des figures aimées, mortes ou vivantes, vous reviennent à la mémoire. Des impressions endormies depuis longtemps se réveillent à l'improviste. L'imagination prend son vol et plane comme un oiseau. On croit voir surgir toutes ces images. D'un élan passionné, le cœur bondit vers l'avenir, à moins qu'il ne se perde dans l'abîme des souvenirs. Toute votre vie se déroule à vos yeux. L'homme est alors pleinement maître de son passé, de ses sentiments, de son âme entière. Rien ne vient troubler sa rêverie. Il n'y a ni soleil, ni vent, ni bruit. En automne encore, par un matin de gel frais et pur, quand le bouleau dessine de féeriques rameaux d'or sur le ciel d'un bleu tendre, quand le soleil, bas et sans chaleur, brille plus intensément qu'en été. Un bosquet de trembles, resplendissant d'outre en outre, semble tout allègre de se sentir nu. Le fond des vallées est blanc de grésil. Une brise fraîche chasse devant elle les feuilles recroquevillées. Les ondes bleues de la rivière bercent mollement les oies et les canards éparpillés. Dans le lointain, un moulin à moitié caché par les saules tourne sans cesse, tandis que, diapre en l'air, des pigeons le survolent. Peu prisés des chasseurs, les jours brumés d'été n'en ont pas moins leur charme. Impossible de tirer, par exemple. Le gibier se lève sous vos pieds et se perd aussitôt dans la blancheur opaque du brouillard tenace. Mais quel calme, quel indicible calme règne alentour. Tout est réveillé, et pourtant tout se tait. On frôle un arbre, rien n'y bouge. Il s'immobilise dans un repos voluptueux. À travers la fine vapeur répandue dans l'air, une longue raie s'estompe. On croit que c'est une forêt. En approchant, la forêt devient une floraison d'armoises qui forme haie entre deux champs. Au-dessus de vous, tout autour, partout, le brouillard. Mais voici qu'un vent léger se lève. Un coin de ciel pâle transparaît sous l'aérienne vapeur, aussi ténue qu'une fumée. Un rayon d'or perce soudain, ruisselle en longues cascades, inonde les champs, frappe la forêt. Puis de nouveau, tout redevient sombre. La lutte continue longtemps, mais aussi quelle sérénité divine quand enfin la lumière triomphe, quand les dernières vagues de brouillard viennent s'aplatir en nappes dans la campagne, ou s'évanouissent dans les profondeurs de la nuit rayonnante. Ou bien encore, vous partez pour une lointaine partie de chasse en pleine steppe. Après diverses de mauvais chemins de traverse, voici enfin la grande route. On dépasse d'interminables convois. On laisse derrière soi des auberges avec leurs puits, leurs portails grands ouverts, leurs samovars qui pétillent sous le vent. On traverse un village, puis un autre, des champs à perte de vue, de vertes chenevières. Et longtemps, longtemps vous roulez ainsi. Les pies voltigent de saule en saule, de longs râteaux aux mains, des femmes traversent les champs, pesassent sur l'épaule. Un cheminot en cafetan de nankin usé se traîne d'un pas fatigué. Une lourde voiture de maître attelée de 6 forts chevaux vous croise, cahotante. Le coin d'un oreiller se montre à la portière. À l'arrière, assis de biais sur un ballot, un grand laquais en livrée, couvert de boue jusqu'aux yeux, se cramponne à une corde. Voici le chef-lieu du district, ses maisonnettes de bois branlantes, ses palissades interminables, ses maisons de briques construites par des gens de négoce qui ne les habitent point, son vieux pont jeté sur un profond ravin. En avant, en avant. La steppe est proche. Quelle vision du haut de cette côte! Des mamelons labourés de haut en bas s'éploient en de lentes ondulations. Des ravins envahis par les buissons serpentent entre ces hauteurs. Des bocages forment çà et là de longs îlots.
des sentiers étroits mènent d'un village à l'autre, de blanches églises apparaissent, à travers les osiers, une rivière scintille, coupée en 4 endroits par des barrages. Au loin, dans la plaine, les outardes se suivent à la queue leu-leu. Un vieux manoir avec ses communs, sa grange, son verger, se blottit contre un étang minuscule. Mais vous avancez toujours. Les mamelons s'abaissent de plus en plus, les arbres se font rares. La voici enfin la steppe immense et sans limite. Et l'hiver, chassez le lièvre à travers les monticules de neige, respirez l'air coupant et glacé, fermez les yeux sous le scintillement du givre, admirez la teinte verte du ciel au-dessus des bois roux. Et les premiers jours de printemps, lorsque la neige brille et s'affaisse. Sous la lourde vapeur qui s'en dégage, la terre exhale déjà de chauds effluves. Aux endroits où les rayons obliques du soleil l'ont mise à découvert, les alouettes confiantes font entendre leur chant. Dans un gai mugissement, les torrents écumeux se précipitent de ravin en ravin. Mais il est temps de finir. J'ai parlé fort à propos du printemps. Au printemps, les séparations sont faciles. Au printemps, les gens les plus heureux aspirent aux rives lointaines. Adieu, lecteur. Je vous souhaite un bonheur éternel.